Merci Fatih. وقعتكم tous les défauts sociologue وفي 72 ومنظم سياسي ونقابي ومن زغوان وانت ماشي. Donc merci pour l'invitation. سمعت جماعة تكلموا، أنا سألتك نتكلموا بالعربية ولا بالدارجة ولا قلت تتكلم كما تحب. دونك ولا سي ست ولا سي ست. أنا باش نتكلم بالسوري وشوية بالدارجة. Alors, l'intervention تاعي هذه je vais essayer, puisque je suis sociologue, en général les sociologues essayent de modéliser, de comprendre et de trouver des clés d'analyse. هذه خدمتنا احنا في السوسيولوجي. L'intervention donc فيها ثلاثة مراحل، ثلاثة محطات. المحطة الأولى نجم تقول c'est une hypothèse. Le 25 juillet trouve une grande partie de son explication dans les 4 premiers mois de la transition démocratique. المرحلة الثانية هي قيس سعيد. كما قال فتحي ظهر له لا بيتيسيون فيها تعاطف ولا مساندة ولا peu importe قيس سعيد. C'est pas fou en soi, à formuler comme ça. Mais la question qui se pose بالنسبة لقيس سعيد كما يقولوا الإنجليز is it the right man in the right place? Est-ce que vraiment on a l'homme qu'il faut ou est-ce que dans la personnalité de Qaïs Saïd فماشي une dimension psychologique ولا individuelle ولا subjective. يعني يظهر لي فما une blessure narcissique, ce que disent les psychologues, une blessure narcissique. هذه deuxième partie. Troisième partie هي spectateur ou acteur. Spectateur ou acteur. Ou la quatrième partie, le texte argumentaire اللي قدموه الأولاد هو les deux impasses, la conclusion تاعي de l'impasse au carrefour. De l'impasse au carrefour. Donc je commence donc juste الأول من المداخلة نتاعي. والله il a pris naissance il y a 4 ou 5 ans. J'ai été invité à un séminaire international وفي برشا جماعة يحلوا في الثورة التونسية وفي الانتقال الديمقراطي إلى آخره. وبرشا جماعة علماء كبار معناتها في علم الاجتماع وفي لي جوريست وفي لي بوليتولوج اكسيتيرا. سمعت اون انترفونسيون تاع شو اسمه ميشيل كامو. هذا ميشيل كامو يعرف مليح تونس ويعجبني ميشيل كامو على خاطر وقت اللي شو اسمه وقت اللي خرجوا هذيك لا بيتيسيون على لو موند يطالبوا فيها بتدخل اوروبا باش تنظم وترجع الديمقراطيه وحقوق الانسان لتونس. ميشيل كامو a répondu à cette pétition. اللي مصح فيها quelqu'un de brillant معناتها إدغار مونان. إدغار مونان عالم كبير معناتها ما تفهمش كيفاش ينجم يصح حاجه كيما هكاك. فاتت 90. Bon, je pense que فما دي ريزو كل je pense pas que إدغار مونان اطلع بالكدا على النص هذاك وكل بون شعلنا فيه. En tout cas, Michel Camus répond à la pétition هذيك ولا التكست هذاك ويرجع يقول قال il y a 5 ou 6 ans où il a fait allusion في الريبونس نتاعو يقول راهو pour comprendre l'exemple tunisien il faut sortir de l'exception tunisienne. Il faut arrêter de parler d'exception tunisienne. Il faut remettre la Tunisie du 14 janvier dans le cadre de la transitologie. Donc هو قالها il y a 5 ou 6 ans وانا ما نعرفش transitologie ومشيت نقرا. La transitologie, c'est une discipline qui a vu le jour à la fin des années 80, où elle a eu beaucoup de succès dans les milieux universitaires ou dans les milieux politiques. علاش elle a eu beaucoup de succès؟ خاطر جات الترانزيتولوجي comme une
une théorie du changement. Une théorie du changement social qui s'applique dans le cas du passage du régime autoritaire au régime démocratique. هذا التمشي نتاع لي ترانزيتولوج. والترانزيتولوج خدموا برشا وانجزوا برشا à la fin des années 80, pendant les années 90, خاطر il y avait un terrain propice اللي هو le démembrement de l'Union soviétique. خرجوا لي ريبوبليك نتاعهم، قامت الانتفاضات في بولونيا، في رومانيا، تشيكوسلوفاكيا تقسمت على اثنين، يوغوسلافيا الى اخره. Donc il y a eu beaucoup d'analyses par des politologues, des sociologues, etc. sur la nouvelle phase historique. وتعرفوا parmi les transitologues اللي معروفين هو سامويل هانتينغتون. سامويل هانتينغتون اللي كتب لو شيف دي سيفيليزاسيون. دونك مانيش نطول لكم على شنو هي الترانزيتولوجي، اما فيها ان تيوريم اللي يمكن من فهم en grande partie ce qui s'est passé durant les 4 mois de la transition. شو التيوريم؟ التيوريم يقول la transition démocratique est conduite par une élite sur la base d'un consensus débouchant sur un pacte grâce à une ingénierie sociopolitique. هو التيوريم تاع الترانزيتولوجي اللي فيه 4 mots clés. فيه l'élite, فيه le consensus, فيه le pacte وفيه l'ingénierie sociopolitique. دونك ترجع ل4 شهور الاولانيين نتاع الانتقال الديمقراطي ونبدا par le premier mot clé, l'ingénierie sociopolitique. Nous sommes le 10 décembre. Ben Ali fait un discours, l'avant-dernier discours de Ben Ali. تفكروا في الخطاب هذاك يعلن على تكوين 3 لجان ويعين 3 أساتذة الحقوق للإشراف على اللجان هذه. Nous sommes le 10 décembre. Nous sommes le 10 janvier. Nous sommes le 10 janvier. بعد هذاك في مرحلة ثانية فؤاد المبزع كون la commission supérieure de la réforme politique. كوميسيون تحت إشراف الأستاذ عياض بن عاشور متكونة من 8 des experts et des juristes. هما يسميهم les experts juristes. فيهم des avocats وفيهم برشا ناس اللي هما أساتذة جامعيين في الحقوق parmi lesquels des constitutionnalistes. تتفكروا زادة pour revenir aux faits على خاطر برشا ناس تحكي هما لازم يرجع aux faits les événements politiques باش تفهم ما كانش تولي تحكي بنت. La commission supérieure de la réforme politique تتفكروا جات قصبة 1 وقصبة 2. La solution هذه n'a pas marché et rapidement je passe on a formé la haute instance de la réalisation des objectifs de la révolution, de la réforme politique et de la transition démocratique. Donc j'utiliserai le terme de la haute instance de la transition démocratique. Comme la haute instance والهوت انستانس تعدات من عدة مراحل كانت فيها 70 ولات 155. الباجي قايد السبسي جو بونس لو 3 مارس خرج نص قانوني يضبط قائمة 155 عضو في la haute instance. Je parle de la haute instance parce que, à mon avis, l'ingénierie sociopolitique, c'est le dispositif. Quel dispositif a été mis en place pour assurer la transition démocratique? C'est la question. Donc la haute instance a joué un rôle fondamental et décisif et, à mon avis, elle explique, la phase de la haute instance explique beaucoup ce qui s'est passé le 25 juillet. La haute instance, l'ingénierie. La haute instance, c'est le regroupement de ce qu'on appelle l'élite, ce que les transitologues appellent l'élite. L'élite est chargée d'assurer le passage au régime politique démocratique. Donc, cette élite-là n'a pas une composition par la
l'autre instance. شكون فيها l'autre instance؟ فيها ممثلي الأحزاب، ممثلي النقابات، الجمعيات، les corps professionnels et les personnalités nationales. فيها 155. Si je me souviens bien, il doit y avoir en tout et pour tout يمكن فيها 50 ولا 60 أحزاب وممثلين etc. وفما البقية les personnalités nationales وهذايا فتحي راهو ماهوش شخصية وطنية. لا. فوالا. لا وتربوني يرفض ترى. تربوه يرفض. ما حابش يكون شخصية وطنية. ما تمشيش تغشش منصف. Donc, هذه la composition. La haute instance a joué un grand rôle. علاش؟ خاطر elle a eu 3 compétences. Dans le flou général et le flou artistique, ما بعد 14 janvier, elle a eu 3 rôles. À un certain moment, elle a joué le rôle d'un parlement, ou un proto-parlement. Dans un deuxième rôle, elle a joué pratiquement le rôle d'un exécutif, d'un gouvernement, où Sarat, elle a joué le rôle d'une instance consultative. Donc, la haute instance a travaillé comme ça, dans sa triple compétence, avec, en addition à la haute instance, les experts juristes. Donc, la Commission supérieure de la réforme politique دخلت في وسط la haute instance comme une instance, هم يقولوا les sociologues, يقولوا les politologues, يقولوا les sachants. معناتها la classe des sachants. معناتها الناس اللي عندها العلم وعندها المعرفة et qui met sa connaissance et sa compétence intellectuelle au service d'une commission, ou du pays, ou d'une classe sociale, peu importe. C'est le groupe des sachants. Donc, le groupe des sachants et la haute instance ont joué un rôle fondamental. Ils ont configuré le régime politique qui va durer pendant le régime politique, les structures, les instances, les textes, etc., qui va durer pendant une dizaine d'années. هذه الإليت خلافا نحن في فيبر 72 والماركسيين اكسترا والماوية اكسترا. La transitologie dit c'est le consensus qui est la forme idoine du passage de la dictature à la démocratie. Donc le consensus. Voilà le consensus par les transitologues, voilà un terme consacré في تونس. حلو الراديو حلو التلفزة. أقرأ الواحد التوافق والوفاق، التوافق والوفاق معناتها كي تعدي نهار كامل الوفاق والتوافق والحوار من أجل التوافق والحوار ما بين الأطراف من أجل الوفاق والتوافق. Donc le consensus, le consensualisme, comme une démarche politique libérale, elle est libérale, elle est comme ça. Donc هي اللي خدمت عليها la haute instance. Il y a eu 2 types de توافق bidirectionnel. Le premier توافق اللي تطرح في وسط la haute instance هي شنو باش نعملوا مع جماعة النظام القديم. Qu'allons-nous faire des personnalités, des gouvernements et du RCD, des responsables du RCD. Le personnel politique ou le personnel partisan, شنو هو الحل؟ Donc, beaucoup de débats au sein de la haute instance et 3 positions. الأولى مشات تحصلت على أغلبيات ومن بعد ضعف. C'est le courant éradicateur. 23 سنة. 23 سنة اللي عنده مسؤولية في الحكومة ولا في الحزب ولا في المناشدين، حتى المناشدين زادوهم. 23 سنة ما عندوش الحق باش يترشح. بعد هذاك جماعة 23 سنة ضعفوا تعدينا لل10 سنين. ولات on n'exagère pas, disons les 10 dernières années ونحيوا المناشدين خاطر برشا ناس راهو قالوا عليهم مناشدين ومناشدين etc. نبقاو 10 سنين. En dernière étape, qui est surtout les élections de 2014, الإشكال توضع مع النهضة ونيدا. Vous savez qu'un personnel politique تاع النهضة une partie منه جاي من الRCD ونيدا تونس تعرفوا اللي
نقولش الأغلبية ما برشا من التجمع التحقوا بنداء تونس. دونك في الآخر نحات ليراديكاسيون، نحات لا سيليكسيون تاع 10 سنين، رجعنا إلى نمشيو للإي في دي، l'instance vérité et dignité. وخلي الانستانس هذيك السيد اللي تحكم عليه وعامل غلطه الواحد يتنحى، ما كانش الناس الكل ترجع والناس الكل معناتها لا ريكونسيلياسيون سو في، واللي يحب يترشح اكسيتيرا. Et en 2014 tout le monde pouvait se présenter، والوزراء نتاع بن علي رجعوا للحكومات وش اسمه، والوزراء نتاعو عملوا الاحزاب اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك on est passé vers le consensus مع le RCD. La deuxième partie est plus compliquée. C'est l'UIFER qu'on peut appeler islamo-moderniste. La base de le fonctionnement de la haute instance, c'est l'UIFER. L'UIFER a une partie académique ou intellectuelle. التوانسة منقسمين ولا الشخصية التونسية تجبد فيها بوتين، l'Occident et l'islam. Donc le régime politique qui met en place doit résoudre cette déchirure identitaire. الهوية منقسمة ولا منفصلة الجرح الهوية. Donc faisons le WIFER islamo-moderniste qui est en fait qui s'est réduit. C'était pas vraiment une question identitaire, c'était une question beaucoup plus politique qui s'est réduit et qui s'est manifestée en fin de compte par une alliance, l'alliance la plus importante, elle est entre l'Union de Tunis et l'Arab. Le WIFER est le dernier mot-clé. Le WIFER doit déboucher à chaque fois qu'il y a une crise, un conflit, sur le pacte. Le pacte, اللي هو ديما يرجع الحوار الوطني، le pacte de Carthage, le gouvernement d'union nationale, le Berchou. La classe dirigeante de ce pays, pendant 10 ans, a travaillé sur le pacte. Il n'y a pas de passage en dehors du pacte. D'ailleurs, je sais pas si je vais très صحيح pour réagir. هما يقولوا له الباكت، قلنا الباكت ما بين الاحزاب، ما نحكيش مع الاحزاب، ما نحكيش مع المنسقين، وما نعملش الباكت وما نحبش الباكت. دونك هذه disons les 4 mots-clés de la transition démocratique et de la transitologie appliquée ou qui s'applique peut-être pas à 100%, les choses sont plus compliquées, mais qui expliquent en partie la transition démocratique. علاش هالترانزيسيون ديموكراتيك وهالكونستركسيون تيوريك ما عطاتش نتيجه؟ À mon avis, pour 3 ou 4 raisons. علاش ما نجحش؟ الحاجه الاولى à mon avis, la haute instance et les mécanismes politiques mis en place sont ce qu'on appelle l'institutionnalisation d'une démocratie procédurale. شنو هي الديمقراطية procédurale؟ هي الديمقراطية اللي تهم السلطة السياسية وتنظيم أجهزة السلطة وتنظيم الدولة. Donc, l'intérêt primordial et presque exclusif de ce qui a été fait هو le pluripartisme. قالوا الأحزاب إذا نعملوا انتخابات، إذا نعملوا une constitution. Donc cette démocratie représentative et procédurale est passée à côté de ce qu'est la démocratie. La démocratie depuis 100 سنة ولا 50 سنة ولا قرن، la démocratie depuis longtemps on dit la démocratie n'est pas la représentativité de la souveraineté populaire. La démocratie est globale. Le droit à l'habitat, l'école d'architecture, le droit à un salaire, le droit, etc. Donc, tous les droits, tous les droits sociaux, font partie de la démocratie. Donc, qu'est-ce qui s'est passé? Le premier dérapage, c'est
ce rétrécissement tronqué, une vision tronquée de ce qu'est une transition démocratique. La deuxième, الحاجة الثانية هما هذوما جماعة النخبة السياسية هما 4 أجانب. إيش فما في البلاد؟ فما النخبة السياسية وفما المواطنين ولا الشعب التونسي معناتها جماعة بوعزيزي وبوزيان منزل بوزيان وتاغا وقفصة اكسيتيرا الانتفاضات الشعبية اكسيتيرا. دونك لو بروبليم سيتي كوا؟ سي كو هذه نخبة سياسية elle est candidate au pouvoir. Donc candidate face à qui? Face à des gens qui sont des insoumis. قاموا على ديكتاتور وقالوا الشعب يريد إسقاط النظام والشعب يريد خبز حرية وكرامة وطنية. Quel est le crédit d'une élite politique? Le crédit d'une élite politique est son exemplarité. علاش؟ خاطر l'élite politique fait des discours. Un discours n'est crédible que s'il est formulé par une élite. Un intellectuel, les universitaires, les journalistes, etc. ولا السياسيين. معناتها السياسيين كلهم pendant 10 ans ما تسمع الا في البروسي وفي هذا المسرح في هذا السرق etc. وفي les élites intellectuelles il y a eu un phénomène معناتها غريب. Les juristes membres de la haute instance اللي عملوا ندوة صحفية وموجود في فيلم قدام الصحفيين وقت قال لهم الصحفيين علاش انتم اختاروكم باش تجيو تعملوا الانتقال الديمقراطي؟ جاوبوا قالوا nous sommes des universitaires, nous mettons notre savoir et nos connaissances au service du peuple tunisien, au service de la démocratie et au service de la transition réelle. C'est un gage d'exemplarité. Quand tu respectes tes paroles, tes engagements et ton exemplarité. Un universitaire n'est crédible par rapport à des personnes, des citoyens, etc., à partir du moment où il n'est pas dans les intérêts politiques, matériels, etc. Malheureusement, parmi les juristes, وبرشا منهم صحابي وناس باهيين برشا الكلام تاعي ما يلزمش يجرح الناس. Malheureusement, parmi les juristes, 6 ou 7 d'entre eux ont fait la haute instance وكملت بالانتخابات نتاع أكتوبر 2011 ont accepté et ont été nommés dans des postes de ministre, secrétaire d'État, représentant de la Chine, PDG de la télévision nationale, etc. Donc, il y a eu une défaillance, une faillite, un dérapage. L'exemplarité par rapport à l'opinion publique, a décrédibilisé la classe dirigeante politique et les intellectuels. Et l'intelligentsia de l'establishment a été décrédibilisée. Et c'est l'équation qui a été rappelée par la transition démocratique. هي الحجة والسلطة. الحجة والسلطة. Et je reviens à ce que j'ai dit tout à l'heure, la démocratie représentative. التوانسة وقت يقول هو خبز وحرية وكرامة وطنية فما ان كونسيبت خدم عليه ان سوسيولوج ذكي ياسر اسمه عماد المليكي هو الحجة. Et ce que nous explique Ahmed Boumediene, c'est que le Hogara, c'est la formulation par les citoyens, les membres, les Tunisiens, de ce sentiment de mépris. Et ce sentiment de mépris est pluridimensionnel. فيه برشا حاجات، فيه الثقافة وفيه المجتمع وفيه العلاقات مع المواطنين وعلاقات بالسلطة وعلاقات مع الحرية وعلاقات مع اللي يخدم. C'est un concept riche et complexe.
Qu'est-ce qui s'est passé le 14 janvier et pendant les 4 premiers mois et par la suite? النخبة اهتمت بتنظيم السلطة. النخبة اهتمت بتنظيم السلطة. En face المواطنين طالبين بإنهاء الحجرة. Ce qui est deux démarches différentes. Et ce qui est la mobilisation de forces ou d'intellectuels et d'associations, etc., une démarche différente. Il y a eu ce ratage dans la solution de l'équation سلطة وحكم. ماهيش سلطة وديمقراطية اجتماع ديمقراطية نتاع انتخابات وكونستيتيسيون هيا نعمل برلمان ولا ما نعملش ونعمل برشا أحزاب. 120 حزب. 120 حزب معناتها سي لا ديموكراسي ألونفير. معناتها بعد ال 14 120 حزب. معناتها ça ne veut rien dire. الأحزاب راهي c'est l'accumulation et la concrétisation d'opinions d'intérêt المجتمع يلم روحه بعد سنوات اكسترا يبني الاحزاب ما يبنيهاش بعد 4 ناس يتلموا يعملوا مطلب نتاع حزب. دونك سي اون ديموكراسي كي مارشي سور لا تيت ما مشاتش على ساقيها في تونس. دونك هذوما لي 3 éléments لي 3 dérapages le type de démocratie l'exemplarité والحجره والسلطه. Ce divorce, le ratage du mariage entre الحجره والسلطه. 2019, le 13 octobre 2019, il y a ce personnage qui est le contre-exemple de tout ce qui s'est passé pendant les 10 ans. Qui est le contre-exemple de tout ce qui s'est passé pendant les 10 ans. Et qui a été voté à une large majorité. Alors, هدايا ما عندوش مواصفات la classe dirigeante ou la classe politique وما عندوش مواصفات الرئيس. عليه؟ خاطر لي 10 ans هو اللي عنده لا فلوس لا حزب لا رجال اعمال وراه لا تلفزه معاه لا راديو معاه اكسترا. وهذا يوقع انتخاب. Il n'avait pas aussi ce qu'on appelle la sociologie de l'invisible. تعرفوا اللي بعد 14 جانفي ايش صار؟ فما لي سيني الريشه ما عندوش ريشه. ايش هي الريشه نتاع من 14 جانفي بعد؟ ايش هي الريشه؟ سو سون لي سيني دو ريكونيسونس. شو هما لي سيني دو ريكونيسونس؟ هذا سيد سي قيس سعيد لنهار شفته في ريسبسيون دامباساد. تمشي وتعرف لي زامباساد كل جمعتين ريسبسيون، واحده داخلين خارجين. فهمتني؟ ريسبسيون دامباساد بلجيك ما ثماش ريح، فرنسا ما ثماش، المانيا ايطاليا درشون ما ثماش ريح بالريسبسيون. وحده الجمعيات الكل يعيطونا الكل نحضروا في الريسبسيون دامباساد ما ثماش ريح. معناتها لو سين دو ليدونتيفيكاسيون دو لا كلاس بوليتيك de la société civile, de l'establishment. Il ne les avait pas. مش موجود. ماهوش موجود في les grands plateaux de télévision. ما عندوش مثلا تمشي لدار الجلد، تمشيش 10 مرات تتعشى في دار الجلد، ما تراش واش تمشي للكروزري ما تراش، تمشي للجولف ما تراش، لي طابل دو بوكير ما تمشي البوكير. معناتها هذايا ما عندوش الريشه convenu نتاع الرئاسة. Alors, à cause de tout ça, je le trouve sympathique. À cause de tout ça, je le trouve sympathique. Je le trouve محلاه. هذا محلاه. هاك الجماعة الكل جابهم كل اوت. دونك السيد هذا اليوم في السلطة. ما نحكيش على الديكتاتورية شو اسمه والكو ديتا. وسمعت اليوم فرنسا كالعادة والجزيرة كالعادة 7 heures du matin حليت RFI راديو فرنسا انترناسيونال يشد مدرج كامل المرزوقي يحكي على الديكتاتورية وعلى رد مهبول يسميها درش معناتها قال راهو داير اللي يحكم في تونس مجنون شوية يا أوروبا يا حقوق الإنسان ما تواصلوش معناتها تتفرجوا هكا.
فهمت تتفرجوا في الوضعيه دي. دونك زاد طلع لك الدم لدماغك. لا ولا جنب بيان خاطر اصحاب المهم سمازوك جو تشوف انتيليجون ناحيه كل شيء سي كان يتحكوا معاه عندهم ناحيه خطير السياسي اللي مالات عنده ان ايغو سوب ديمونسيوني ما خطير السياسي دونك مي انسان انتيليجون تحكي في حاجات معاه بون دونك السيد هذايا قايم بحمله. التروازيام مومون لي سبيكتاتور اي لي زاكتور. تعرفوا بعد 14 جانفي لي زاكتور دو لا ريفولوسيون سون ديفونو لي سبيكتاتور. نهار 17 مارس جاو للقصبه اثنين وقالوا لهم تو تعملت الانستونس الكل امشيو وروحوا وشدوا ديار يا قصبه اثنين امشيو وشدوا ديار هاي لما حويجك تمشي هبط حملنا وطن السنتر. دونك les acteurs, il y a eu un basculement. Les acteurs sont devenus les spectateurs, et les spectateurs de la révolution اللي تفرجوا فيها قدام التلفزة dans leur pantoufles كيفية تفرجوا في التلفزة الناس واحد معناتها ولاو les acteurs. أنا j'ai pas été un acteur de la transition mais كيفية برشا ناس الكبار ولا المخب وكل قاعدين يتفرجوا. ال 25 جويلية les acteurs, les spectateurs de 10 ans sont devenus les acteurs. Et les acteurs de 10 ans se sont retrouvés spectateurs. Spectateurs. ايش يعملوا les spectateurs؟ les spectateurs كيما في الشكوبة. قلت يتكلم بالدارج كيما في الشكوبة، كي تلعب الشكوبة فما الأربعة يلعبوا وفما اللي حتى يجلس. هذوكم يتسموا رشامة ونبارة. الرشام والنبار. هاو قيس سعيد عملها. هاو اليوم وقف فلان وشوف كيفاش الديمقراطية. هاو قال الكلمة هذه ويمكن هو كي قالها ثم الديكتاتورية جاية. راهو عمل انقلاب. علاش عمل انقلاب؟ خاطر الارتيكل 80 راه مدري شنو. يا ولدي هاو صار انقلاب في السودان يا هديل. هاو انقلاب في السودان. يا اخي السودان انقلاب وتونس انقلاب. يعني سياسة هذه وانا علوم انسان انا علوم قانونية تسمح لك انا علوم قانونية تسمح لك باش تقول انقلاب. يا اخي السودان انقلاب وتونس انقلاب ولا السودان جينوسيد. اخي شنو معناتها ما عادش تفهم. بون دونك الرشامة والنبارة. الرشامة هكا نجح ما نجحش نجح ما نجحش اللي عملت انا معناها الرشامة والنبارة والله كيما هكا. اما هو كان عمل هكا كان العبد السبعة الحية من الأول راك شكرت عليه أنت طلع في أربع صفات كانت العبد السبعة الحية من الأول. في الآخر احنا يا سيدي باش نكمل هو تتكلم في الديرجة مش رشاح قهوة تشقلني. ما نحبش في الاخر هذوما جماعه الشاس قالوا لي دوز امباس. انا جو سوي اوبتيميست دو ناتور. نقول دو لامباس او كارفور. Nous sommes devant un carrefour. Et comme nous ne sommes pas ni Rachel ni Nabara, et nous ne sommes pas Kawed al-Msara, nous ne sommes pas Kawed al-Msara. كيفاش نشكي المسارة؟ هذيك المدينية. دونك هذوما كل ما عندناش عندنا مع بعضنا في المجتمع المدني في الجمعيات في المناضلين في اللي تحبوا كل. مانيش طالب قيس سعيد باش يعمل لي ولا باش يعمل. كان عمل حاجه باهيه نصفقه، كان عمل حاجه خايبه نشدوا في خناقه. لكن انا مسؤول على بلادي. واليوم فتحت حاجه جديده. كنا في الترانزيسيون خرجنا من الريفوليسيون. الريفوليسيون راهي سي اون اكسبسيون. لا ريفوليسيون est une exception. علاش une exception؟ على خاطر وقت لينين عمل لا ريفوليسيون دو 17 عمل لي سوفييت وعمل لي بولشيفيك، ما عملش لا ريفوليسيون دو 1789 مشى يشوف فما ديزيليكسيون اون كونستيتيوسيون وجاب الشعب الروسي والطبقه الشريره الروسيه يقول اجا نعملوا كيف كيف. قال لا باش نعملوا ديكتاتوري تاع الشريره
وباش نعملوا لي سوريات اكسترا. ما نمشيش نعملوا كيما فرانسيس. وكي جا فيدال كاسترو قال ما نعملش كيما الروس، هزوا سلاح وجا ماو تسي تون قال لموا لي بيزون، الاخر يقول له العمال، هو قال لم لي بيزون واحد. تونس باش تولي ثوره يلزمها تكون اون اكسبسيون. اي بوغ اتر اون اكسبسيون يلزمها باللاجونيس نتاعها اللي جبت عليها بليكا فتح، بالقوات اللي عندها دو ليماجيناسيون دو لا كرياتيفيتي، هي اللي يلزمها تبني مستقبل تونس اللي باش يقعد في التاريخ. باش نقعدوا في التاريخ يفكرنا العالم كامل دون ليستوار. راهو هذه تونس عندها حاجه ما تلقاها في حتى بلاد، لا تشبه لا لفرنسا لا لروسيا. اي ميرسي بوكو.